Unit 22. Who's that? Conversation. Listen. Hello and welcome again to the London Quiz. Now, this is Mrs. Walters. Mrs. Walters comes from Croydon, near London. She lives in Brixton Road. Now, what does Mrs. Walters do? What is her job? Mrs. Walters will show us. She's making dinner. She's cooking. She's a cook in a restaurant. No, she isn't a cook. She's a housewife. She's making dinner for her husband. No, that's wrong too. What is Mrs. Walters' job? I don't know. All right. Mrs. Walters is a hairdresser. Now repeat. Mrs. Walters is English. She comes from Croydon. She lives in Brixton Road. Conversation. Listen. What's the matter? Is Francis ill? I don't know, but he doesn't look well. Perhaps he's got a headache. Francis, you don't look well. You look ill. I feel ill. What's the matter? Ah, you've got a headache. I think so. Yes, I've got a headache. You need a doctor. But there isn't a doctor here. Oh, yes, there is. Sheila over there is one. Now repeat. You look ill. You don't look well. I feel ill. I don't feel well. Conversation. Listen. Are you ill? I think so, but I don't know. I didn't feel very well in there. You don't look very well. Perhaps you need some food. Are you hungry? No, I'm not hungry. Are you thirsty? Do you want a drink? No, not now, thank you. Take this medicine. You'll feel better. Ugh. You'll feel fine tomorrow. Shall we go back to the party? Yes, let's go back. I feel better now. Now repeat. Are you ill? I didn't feel very well in there. Take this medicine. You'll feel better. Unit 22. Who's that? Hello, and welcome again to the London Quiz. Now, this is Miss Walters. Miss Walters comes from Croydon, near London. She lives in Brixton Road. Now, what does Miss Walters do? What is her job? Miss Walters will show us. She making dinner. She cooking. She a cook in a restaurant. No, she isn't a cook. She is a Hawaii. She is making dinner for her husband. No, that's wrong too. What is Mrs. Walters' job? I don't know. Alright, Miss Walters is a hairdresser. Hello. Hello and welcome again to the London Quiz. Now this is Mrs. Roger.
Mrs. Walter comes from Croydon, near London. She lives in Brixton Road. Now, then does Mrs. Walter do? What is her job? Mrs. Walter will show us. She is making dinner. She is cooking. She is a cook in a restaurant. No, she isn't cook. She is housewife. She makes dinner for her husband. No, that's wrong too. What is Mrs. Walter's job? I don't know. All right, Mrs. Walter is a hairdresser. Right. แดงสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการลอนดอนปริศนาอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือคุณนายวอเตอร์ คุณนายวอเตอร์มาจากลอนดอนมาจากครอยดอนใกล้ๆกับกรุงลอนดอนนี่เอง เธออาศัยอยู่ที่ถนนบริกตันคำถามคือคุณนายวอเตอร์ทำอะไร อาชีพของเธอคืออะไร คุณนายวอเตอร์จะแสดงให้เราดูนะครับ เธอกำลังทำอาหาร เธอกำลังทำกับข้าว เธอเป็นแม่ครัวในภัตตาคาร ไม่ใช่ครับ เธอไม่ได้เป็นแม่ครัว เธอเป็นแม่บ้าน เธอกำลังทำอาหารให้สามีของเธอ ไม่ใช่ครับ ตอบผิดอีกเหมือนกัน อาชีพของคุณนายวอเตอร์คืออะไรครับ ผมไม่ทราบครับ เอาละครับ คุณนายวอเตอร์ก็เป็นช่างทำผมไงครับ when they say her job is a cook, she means or he means a chef. Chef. This one. But chef is all around, but cook, someone who cook foods, but chef sometimes don't cook foods. They are on pastry or baking, but sometimes they are not in cooking. So you can say chef. It's general, but cook is in specific. When they say hairdresser, someone who is working in the parlor. Here, or someone who arranged someone's hair. I come from Scotland. I live in Edinburgh. I work in Central Bank. I work for the Central Bank. She comes from England. She lives in Croydon. She works in a hairdresser's. When they say she works in a hairdresser's, it also means parlor. If hairdresser, then it means people or person. But if she works in a hairdresser's, then it means parlor or beauty parlor. Discuss this one. Complete this.
Where do you work? For example, I ask wrong. Where do you work? Or where do you live? ยังไงตอบตรงไหนอ่ะ ทางด้านซ้ายมือบรรทัดแรก ไหนอ่ะไม่มีไหนอ่ะ ก็บรรทัดแรกอ่ะเขาถามแล้วให้ตอบสด สองคน ตรงไหนดีล่ะ อ้าว Where do you work where อะไร do you work ที่ไหน โอเค บริษัทชื่อบริษัทต้องตอบว่า I I work work for ตึ๊ด I work in I work in MD Soft I do not come from Scotland. She doesn't come from Scotland. Discuss. Miss Walters is English. She comes from Croydon. She lives in Brixton Road. When they say Mrs. Walters is English, they don't mean Mrs. Walters speak English, but they mean the nationality of Mrs. Walters. Mrs. Walters came from England, so that's why she is English. If comes from USA, then American. Mr. Charlton, England, Birmingham dentist. Oh. She's Mr. Walton. She's Mr. Charlton. She comes from England. She lives in Birmingham. She's a dentist. No? He's a dentist. This one, she. And he. Someone. someone wrong อันที่สองเอาไปใส่ในรูปประโยค เอาอะไรไปใส่ เอาข้อความในที่สอง he อ้าวไม่ใช่ดิ ใช่ he Mr. John he is Mr. John he come from England he live inอะไร ใช่ไหมเหรอ Tranmere. Tranmere. ท่านแบบhe with ทำแบบโรด อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าว มีโลน ก็มันจบแล้ว ยากเลยไปเลย อุบลเลย He is a Oh. footballer. he is a Footballer. footballer with with ทำแม่ Tranmere Rovers. ท่านมา เรื่องเหมือนแวร์คล้ายๆกัน อ่านยากอ่ะ แล้วแวร์อ่านได้ อ๋อไม่รู้ดิ When they say footballer, football player. With Tranmere Rovers, team of Tranmere Rovers. มันเป็นทีมชื่อจอแมร์โรเวอร์ ทีม วิทจอแมร์โรเวอร์ อะไรนะครบแล้ว ตรงไหนเจ็บ ครบแล้ว
She's Jane Black. She comes from Scotland. She lives in Edinburgh. She's an actress. This one, we use an. She's an actress because the the word after this one is A B C D A E I O U. That's why we use an. But if this one footballer, then for example, she's a footballer. She's a footballer. But this one, yes, she's an actress. Francis. No. What's the matter? Is Francis ill? I don't know, but he don't look well. Perhaps he's got a headache. Francis, you don't look well. You look ill. I feel Feel ill. im อิ่ม Ill. เฮ้ยทำไมแต่ละค What's the matter? ำอิ่ม เร็วฟังเร็วตอบเร็ว Mr. Robinson, is it? I have got a headache I think so yes I will got a headache You need a doctor. but there isn't a doctor here Oh yes, there is Sheila. Sheila over there. Is one. When they say ill, sick, the meaning of ill is sick, or you're in pain. For example,ตัวเขียวเนี่ยเหรอ this one, you can. The meaning of ache is in pain. For example, you've got your head is in hurt, or you have migraine. Then I have a headache. If your stomach is in pain, then you can say I have stomach ache. But if you will say in general, like your whole body, then you can say I'm not feeling well, or I'm in ill, or I'm sick. What is the matter if Francis is ill? I don't know but he doesn't look well Perhaps he got a headache. Francis, you don't look well. You look ill. I feel ill. What is the matter? พร้อมประโยคนึง แล้ว ไหน Mrs. Robinson you you got a headache I think so. Yes, I have got a headache. you need a doctor ลองอยู่แล้วเหรอ but that isn't a doctor oh yes oh yeah there is Sheila over there
one เราจะพูดสลับกันไป Now, the meaning of isn't is not or is no, but here they use isn't, but there isn't a doctor here. Some people misunderstand this one, like, but there is not a doctor here. No, that's wrong. You can say, but there's no doctor here. I think few people use isn't when they speak or when they speak in personal or face to face. But when you write, you can use isn't or aren't because people have time to realize that the meaning is isn't or is not, isn't, is no or is not. But if face to face, then I think this is wrong to say. ลองเซฟลองเซฟลอง What's the matter? เกิดอะไรขึ้น Are you ill? คุณป่วยหรือเปล่า Are you alright? คุณเป็นปกติดีหรือเปล่า I'm fine, thanks. ผมสบายดี I'm alright. ผมเป็นปกติดี I feel ill. ผมรู้สึกไม่สบาย ไม่ใกล้สบาย I don't feel very well. ผมรู้สึกไม่ดีเลย I've got a headache. ปวดศีรษะ I've got a cold. ผมเป็นหวัด I've got toothache. ผมปวดฟัน I've got stomach ache. ผมปวดท้อง มีนิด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  If you feel okay, you can say I am well or I feel well. You can also say I am alright or I feel or alright or I am okay. I'm good. There isn't a doctor here. There isn't a doctor here. ไม่มีคุณหมออยู่ที่นี่เลย Oh, yes, there is. อ๋อ มี There's one over there. มีอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนไง There aren't any hotels here. ไม่เห็นมีโรงแรมอยู่แถวนี้เลย Oh, yes, there are. โอ้ มีครับมี There's one in Market Street. มีอยู่แห่งหนึ่งตรงถนนมาร์เก็ต You look ill. You don't look well. I feel ill. I don't feel well. What's the matter with her? She doesn't look well. She isn't well.
She's got headache. He's got headache. She's got toothache. Now this one, she's got cold or she feels cold. This one, stomach ache. He got stomach ache. And if you are cold or translate เห็นเดี๋ยวไม่ใช่ I think it's wrong. I think this is hard eyes or แต่เพราะว่าเธอไม่รู้ right or ขึ้นมาแล้วก็ทางเสด็จเป็นอย่างนี้ทางมาเลยแค่นั้นติด I think if you feel cold or you've got I don't know what's the other word for cold, but you can use you can't use she's got cold, but you can say she feels cold. When you feel cold and when you feel cold and like you're shimmering or you need some warm place. Doctor. You. I think so, but I don't know. I didn't feel very well in there. You don't look very well. Perhaps you need some food. Are you hungry? No, I'm not hungry. Are you thirsty? Do you want a drink? No, not now, thank you. Take this medicine. You will feel better. Oh, You will feel fine tomorrow. Shall we go back to the party? yes, let's go back. I feel better now. This one, there's no meaning of this. It's just an expression like or ภาษาไทยก็oi. Ow. This is just an expression. Conversation. Okay. ลองใช่ไหม Are you ill? Ill. I think so, but I don't know. I don't feel very well in there. You don't look very well. Perhaps you need some food. Are you hungry? No, I'm not hungry. Are you Thirsty. thirsty? Do you want a drink? No, not now. Thank you. Take this Medicine. medicine. You will feel better. Better. You will feel fine tomorrow. Shall we go back to the party? Yes, let's go back. I feel better now. ชอบคำเนี้ยจริงๆ Medicine. พูดดิ
you're ill แย่งเลยนะ I think so but I don't know I didn't feel very well in there you don't look very well perhaps you need some food I'm hungry no I'm not hungry are you thirsty do you want to eat no not now thank you let's eat medicine you feel better you will find tomorrow shall we go back to the party yes let's go back I feel better now คุณป่วยหรือเปล่า ด้วย ผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่รู้สึกหรอกนะครับไม่รู้หรอกนะครับว่าผมงงแต่ผมก็ไม่รู้นะครับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายไม่อยู่ข้างไหนนั้น ดูเหมือนคุณจะไม่สบายนะครับบางทีคุณควรจะได้อาหารบ้างคุณหิวไหมครับ ไม่ครับผมไม่อยู่แล้วทำไม เขาเลือกเองนะ เอาดิแล้ว ถึงไงแล้วฟาซิสเนี่ย ไม่หิวคุณขายน้ำ คุณถ่ายน้ำหรือเปล่าใช่ไหมออกใช่ไหมคุณต้องการดื่มน้ำไหม ตอนนี้ไม่กลับขอบคุณ งั้นทานยานี้ก่อนนะ คุณจะรู้สึกดีขึ้น คุณจะรู้สึกสบายดีในวันพรุ่งนี้ เราจะกลับเข้าไปที่งานกันหรือยังครับ ครับกลับเข้าไปกันเถอะครับตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วถ้าใครมา น้ำไม่ได้พูดเอื้อกเลย พี่สาว You will feel รู้สึก you will feel fine tomorrow. คุณรู้สึกส You บาย will ดี feel better. คุณรู้สึกดีขึ้น Do you feel better? คุณรู้สึกดีขึ้นไหมคะ Yes, thanks. I feel better now. ขอบคุณ ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วในตอนนี้ Are you ill? I didn't feel very well in there. Take this medicine. You feel better. ไม่ได้สิแล้ว How were you yesterday? Oh, I did ใช่ป่ะ feel very well How were you yesterday? I've got a headache. How were you yesterday? I was ill. I had a bad cold. Cool. Okay. Okay. Dear Jin, I'm Jerome. I left your party yesterday. I had a bad ache, or I have a bad cold when I arrived and I didn't feel very well. I had some medicine, but I didn't feel better. So I went back home. Sorry, I wasn't very Well, well, well.
นี้ อ๋อ จะรอแหละ To cook. ทำกับข้าว Cook. พ่อครัวแม่ครัว Hairdresser. ช่างทำผม Housewife. แม่บ้าน Quizmaster. ผู้เสนอคำถาม To. ด้วยเหมือนกัน What does she do? เธอทำอะไร Hairdressers. ร้านทำผม Actress. นักแสดงหญิง Dentist. ทันตแพทย์ Footballer. นักฟุตบอล Doctor. หมอ To feel. รู้สึก A headache. ศีรษะ Ill. ปวด To look. ดู Look well. ดูสบายดี What's the matter? เกิดอะไรขึ้น Cold. เป็นหวัด Stomach ache. ปวดท้อง Toothache. ปวดฟัน To feel better. รู้สึกดีขึ้น Hungry. หิว In there. ข้างในนั้น Not now. ไม่ใช่ตอนนี้ Party. งานเลี้ยง To take medicine. กินยา Thirsty. หายน้ Ugh. ำชอบจำเลยถามและบอกว่าคนอื่นๆทำอะไร What's his job? What does he do? ถามและบอกถึงประเทศบ้านเกิดเมืองนอกเมืองน น อ อน น He works in a bank. แล้วบอ Is ก he ว่า English? Yes, he is. He comes from England. เอายังถามว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับกับใครคนหนึ่ง ประมาณปะ Where does he live? He lives in London. บอกว่าใครคนหนึ่งไม่สบาย โอ้มันกลาง What's the matter with Francis? ข้ามเหรอถามแล้วบอกว่าใครคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ไหน เดี๋ยว Where does he live? He lives in London. คาดเดาถึงอาการผิดปกติของใครคนหนึ่ง หืม คำสุดท้ายแล้วไง คือลองอ่ะข้ามจะเจียมไม่ข้ามถามตอบ Perhaps he's got a headache, toothache, stomachache, a cold. ได้คำนึงแล้ว ให้ลองเลยพี่ก้าว โอ้โห เออ ได้ นั่นแหละอันที่ยาวที่สุดเลย Cook. Cook. Hairdresser. Housewife. Quizmaster. Two. What's that? เบสเตอร์ Hairdresser เอาส โอ้ อง โห เลย คำเดียว Actress Dentist Footballer Doctor To feel Hairdresser ไม่หมดแล้ว 5แล้วอ่ะ ยังไม่หมดอ่ะ อะไรหมดอีก อ่ะผมเลยนะ You to lose look well What's the matter โค้งสมัยเอกปวดท้องชูเอกปวดฟัน ฟิวแบ็คเตอร์ฮังกี้อินแดด not now party to take medicine kiss thirsty โอ้ สองคำเนี้ยชอบ Here, actress means female who is working in a show. If male actor, and this one, I think you know because there is translation. Do you have any question?